Tálam sa leir leat sa faoi chomharthaí. Bhaca tú chomharthaí agus tú muir móthir a riamh? Well, tá cúpla ceann crocht an teáin. Bhfuil is cad a chéalaíonn an chomharthaí seo. Aon sin te sin chuin gan tomans thar 100 km san uair. Cifin gan seo? Aon sin te sin go hománaithe gur cheartthóp stoppa. Agus ceann amháin eile. Cad aon sin te seo chuin? Aon sin te chuin gúil daoine a gobir ar an móthir an bhá. Well, bí na chomharthaí sin crochta chun rud a cinnte aon siad chuin. So automatic freisin, bín chomharthaí ain agus aon sin siad rudaí roinn, iontach. Nis, tá chomharthaín tear amabhart os mo chóir. Ó bhfuil is sad céad a chéalaíonn na chomharthaí seo. Aon sin siad seo chuin mátá uimhir níos smú ná nó níos lú ná uimhir eile. Fan go spáinne me sampla chuid. Tá carnaí beag go leacaí machos mo chóirin seo, agus tá rá hachar an. Cúra muid an dá teán, tá sa mar an taobh seo. A haon, a dó, a trí, a ceathair, tá chead cína sin. Cefinn seo. A haon, a dó. Ceach tachar is smú. Tá ceann seo ní smú, an tachar le chead cín. Mar sin, leagan me sé seo isteach ar a gcuí seo. Mar, tá sé seo cosú le béal an chrugail, agus bíonn an crugail i gcuire an uimhir mhór a ithe, nó an tachar atá mór a ithe. Dígann tú a sin? Iontach. Nis tá cúpla sampla ar a glórbán s camadí sin aibbriúach. Fan go bhheicimiid. Tá rá uimhir in seo, uimhir a 5 agus uimhir a 7. Céach go is smú. Fan go seicealmuid an teir amabhart. Nis, chuir me 5 seo. Tá chead cín an hána, tá tín ceann amháin eile. Sin a 5 agus ar a tíobh seo, haon dó, a trí, a ceathair, a 5, a 6, a 7. Céach go tachar is smú? 7 go cínte tá sé níos smú. Mar sin leacha me sé seo, suas ar a gcuí seo. Tá crugail i gcithe an uimhir mhór, uimhir a 7. Iontach, chéad ceann eile. Tá uimhir a 2 am, agus uimhir a 4 am. Fan go seicealmuid sin ar an mbabhart. Cuaire me uimhir a 2 an seo. Tá 5 am hána, mar sin cuairemuid ar aghaidh. A 6, a 7, a 8, a 9, a 10, a 11, a 12, agus in seo. Tá 7 am hána hain, cuairemuid ar aghaidh go 40. 7. A 8, a 9, a 10, a 11, a 12, a 13, a 40. Ceach tachar is smú? 40 go cínte, mar sin crocha me seo. Nis, ceann amháin fácaí. A 6 agus a 3. Ceach is smú? Fan go mranú me. A 1, a 2, a 3, a 4, a 5, a 6. Dheich me ré lo sin agus uimhir a 3. A 1, a 2, a 3. Dheich me ré lo sin. Ceach is smú? Uimhir a 6 an bhá. Mar sin crocha me sé seo ar a gcuí sin. Iontach, tá sé sin críocht na ein.